Education Department of Karbi Anglong Autonomous Council organized Teachers' Day at Diphu Arboretum Craft Center here on Saturday. The event was organized to commemorate the birth anniversary of the former Vice President of the country, Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. The event was attended by Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Mr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Amar Singh Tisso, Executive Member in charge for Education under Karbi Anglong Autonomous Council, Jagat Singh Ingti, also attended the ceremony. Addressing the functions, Karbi Anglong Autonomous Council's Chief Tuliram Ronghang urged the teachers for quality education. Shruti Jain, who secured top 6 in the last HSLC examinations, was also felicitated at the event. ৰাজনৈতিক দিশ হওক বা লয়াৰ হওক, কোনোবা উকিল হৈছে, কোনোবা IAS officer বা ACS officer হৈছে, ডক্টৰ হৈছে, ইঞ্জিনিয়াৰ হৈছে, যে আপোনালোকৰ কণ্ট্ৰিবিউশ্যন নোহোৱাকৈ, টিচাৰ্ছবিলাক অৱদান নোহোৱাকৈ আমি একো কৰিব নোৱাৰে। The Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang, announced a special package for infrastructure development at Diphu town. Speaking to the media here on Saturday, Mr. Ronghang says four-lane road via Diphu to Manja to be constructed very soon. He also added that the construction of flyover facility from Diphu Rongnihang to Diphu Post Office to be constructed as soon as possible. Let's listen in what he had to say. চৰকাৰে অনুমোদন দিলে যে মাঞ্জা টু বিৰলালৈকে ইয়াত two line হ'ব, চিমপ্লেক্সৰ আমি কেঞ্চেল কৰিলোঁ। তাৰপিছত অসম চৰকাৰৰ পৰা আমি স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে সেইটো আমি বনোৱা, কাৰণ সেইটো ব্লেকলিষ্ট কৰা হৈছে, আগত চিমপ্লেক্স যিটো কৰা হৈছে সেইটো নেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ড হ'ব। তাত ৰিফ্লেক্টৰ থাকিব, ৰোড ফাৰ্ণিচাৰ থাকিব আৰু ষ্ট্ৰীট লাইট থাকিব। আৰু বিৰলাৰ পৰা ফৰেষ্ট অফিচলৈকে, ইষ্ট ডিভিজন অফিচলৈকে এটা ফ'ৰ লাইন হ'ব, ডিভাইডাৰ হ'ব, তাৰপিছত ষ্ট্ৰীট লাইট হ'ব, ফুটপাথ হ'ব, ড্ৰেইন হ'ব, ৰেলিং হ'ব। তাৰপিছত ফৰেষ্ট অফিচৰ পৰা পোষ্ট অফিচলৈকে, ৰেলৱে ষ্টেচন যোৱা আৰু বেংকলৈ যোৱা, মেডিকেল কলেজত যোৱা ৰাস্তা, তালৈকে ফ্লাইঅভাৰ হ'ব। সেইটো অসম চৰকাৰৰ পৰা আমি অনুমোদন কৰা হৈছে। আমি সোনকালে 15 তাৰিখমান আগত, নহ'লে 20 তাৰিখে আমি এইটো ঢালাই স্থাপন কৰিম।